tehnoloogia areneb meil pidevalt. Oleme külas Hades Geodesial ja vaatame, milliseid mõõdistamislahendusi nemad pakuvad. Hades Geodesia pakub väga mitmeid erinevaid geodeetilisi mõõdistustöid ja viimaste 5 aastaga oleme nüüd arendanud väga palju 3D mõõdistust. Ja seoses sellega nüüd oleme pakkumas ka siin droonimõõdistusi ja laserskaneerimisi, kuid praegusel juhul keskenduksime pigem kõige aktuaalsematele teemadele, siis hoonete inventariseerimine ja ehitusjärgsed mõõdistused. Seoses Vabariigi valitsuse seadustega on nüüd vaja ehitused ja hooned kõik ehitusregistrisse kanda ja andmed korrastada. Need olid küll juba eelmise aasta lõpuga oli tähtaega, aga kuna neid hooneid on nii palju korrastamata ehitusregistris, siis seda tähtaega on nüüd pikendatud ja praeguse seisuga kõik see teema aktuaalne ja seda toimetatakse iga päevaga. Kuidas te neid mõõdistusi teostate? Me teostame seda 3D mõõdistusega. Ehitusjärgseid mõõdistusi teostame ka klassikalisel meetodil. Kuid praegusel juhul, kui me lähme õue mõõdistama siis hoonet hoone ümbrust, siis me teostame seda ka drooniga, hoones seest, me teostame seda 3D skänneriga. See tähendab seda, et kui me käime korra objektil ära, siis tegelikult meil on kogu see informatsioon olemas ja me saame seda kasutada ka hiljem, ka aastate pärast, me saame seda ka kliendile jagada. Ja kui on vaja midagi korrigeerida või täpsustada või täiendada, siis meil on see info olemas. Me ei pea rohkem hoonetesse ega objektidele minema, vaid me saame seda teha siit samast enda kontorist. Siseruumides me teostame mõõdistusi 3D laserskänneri tehnoloogiga. Meil on olemas nii staatilised kui liikuskännerid ja liikuskänneriga meil on see suur eelis, et me suudame teostada mõõdistusi väga kiiresti. Ehk siis, kui me lähme eramaja mõõdistama, siis meil koha peal siseruumidesse võtab aega umbes kuskil tund aega ja meil kogu hoone seest mõõdistatud ja inimesed saavad jätkata oma tavapärast toimetamisi. Meid eelistab teistest sellega, et me kasutame mõõdistamisteks droone. Seda kasutavad Eestis väga vähesed, enamus kasutavad tavakasutajatena, ehk siis teevad lihtsalt pilte ja videosid, kuid meie kasutame seda mõõdistamisteks ja see annab oluliselt detailsema, ülevaatlikuma informatsiooni, kui me siiamaani oleme suutnud ükskõik millisel klassikalisel meetodil seda koguda. Mis asja on droonisituatsiooni mudel? Droonisituatsiooni mudel on teostatud siis droonimõõdistuse teel fotorealistlik 3D mudel maa-alast. Näiteks teie kinnistust on teostatud droonimõõdistus, ja sellest siis tekib 3D mudel, mida te saate siis vaadata kas enda arvutis või üle veebibrauseri, mis siis on täpselt mõõtkavaline ja kajastab seda sama situatsiooni, mis on teie kinnistul. Meil on käimas praegu kampaania, et hoone mõõdistusprojekti tellimise puhul on droonisituatsiooni mudel tasuta kaasa esimesele 20 kliendile. Teistele on kuni mai lõpuni väga soodne ja hea pakkumine ka droonisituatsiooni mudelile.